Ancora dal terzo canto dell'Inferno, elaborato in vernacolo dall'amico Giovanni Oliva, Caronte. Pe copp' a ll'onna d' 'o ciummo infernale ecco ch'arriva na varca purtata 'a nu viecchio, nu brutto demmonio cu ll'uocchie 'e fuoco. Era Caronte, 'o nucchiere 'e ll'Acheronte ch'accussì alluccava, Guai a vui, aneme dannate, scurdateve 'e verè lu cielo! E po' a me dicette, A te ca si viva, cunviene 'e piglià n'ata via. O cumpagno mio accussì l'arrispunnette, Carò, nun te 'ncazzà pecché 'o viaggio 'e l'amico mio è stato vuluto 'a Dio. Accussì se stette zitta, a tramento cu 'o remo l'anema d' 'e peccature cuntinuava a vattià.